Árið 1994, nánar tiltekið 5. daginn 19. maí, birtist grein í tímaritinu Eintak, þar sem Óttar Proppé, fyrrum heilbrigðisráðherra, leggur mat sitt á plötuna Illmatic eftir bandaríska rapparann Nas. Var þá mánuður liðinn frá útgáfu plötunar Vestanhafs, en hún kom út 19. apríl 1994. Líklega hefur háttvirtur Proppé ekki unnið heimildarvinnuna sína sem skyldi, því í grein sinni gefur hann tvívegis til kynna að Nas sé í raun ekki rappari í eintölu, heldur hópur rappara í fleirtölu. Máls tekur Óttar Proppé, háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður. Nas, sem hafa nafngiftina ekki beinlinis með sér, róa á eldgömul mið hjalandi einrænt ofbeldi, kynlíf og bræðralag. Það gott sound á mörgu og þjófstólinn djass sómir sér oft vel. Það bara að Nas hefur ekkert það upp á að bjóða sem þarf til að lífga upp á litleysi austurstranda rapsins. Rappararnir sjálfur eru útvatnaðar eftirhermur Chuck D í Public Enemy og tónlistin óþægilega mikil sirpaða því sem allir hafa heyrt milljón sinnum áður. Nas óþarfa innlegg í dalandi rapsarpin. Ef þú ert ein eða einn þeirra sem hafa aldrei þolað rapp þessi plata ágætt innlegg í röksemdafærslu þína. Tilvitnun lýkur. Platan fær 1 stjörnu af 4 mögulegum. Kom þessi gagnrýni undirrituðu mjög á óvart, þar sem platan Illmatic eftir bandaríska rapparann Nas jú almennt talin sígild meðal áhugamanna rapptónlist. Illmatic var til dæmis eina platan sem fekk 5 hljóðnema í tímaritinu The Source árið 1994 sem eins og fornir rappseppar vita merki ótvíræð gæði. Ég ekki mikið fyrir að flæða upp aðra menn. Það ritar blaðamaður á nafni Shorty í umfjöllun sinni plötuna í The Source. En ég verð að viðurkenna að þetta ein besta rappplata sem ég hef heyrt. Illmatic geymir sígild lög á borð við NY State of Mind, Halftime, It Ain't Hard to Tell og síðast en ekki síst lagið The World Is Yours. En hvers vegna Illmatic sígild? Ýmsar tilgátur eru uppi. Sumir benda á taktana. Það eru þeir DJ Premier, Pete Rock, Large Professor, Q-Tip og L.I.S. sem sjá vandaðan hljóðheim plötunar á meðan aðrir vísa í textana. Nas lipur sögumaður, beinskeittur, umbúðalaus og myndmálið sláandi. Flestir áhugamenn rapptónlist fallast eflaust á þessar kenningar, undirritaðar sömuleiðis, en heldur því þó fram að platan Illmatic eftir Nas tali ekki einvörðungu til aðdáenda rapptónlistar, heldur til fólks almennt. Eins og rómverska leikskáldið Terentius sagði forðum: ég maður og mér ekkert mannlegt óviðkomandi. Lykillinn að Illmatic að mínu viti að finna í upphafi seinna erindis Nas í lagi sínu Halftime. I set it off with my own rhyme, 'cause I'm as ill as a convict who kills over phone time. Í textabrótinu ber rapparinn sig saman við helsjúkan fanga sem tilbúinn til þess að myrða fyrir símatíma. Línan vísar í þá staðreynd að örfáa síma var yfirleitt að finna í bandarískum fangelsum á 9. og 10. áratugnum og gat það því verið beinlínis hættulegt að láta dæluna ganga. En þar með ekki öll sagan sögð. Línan nefnilega tvíræð. Nas vissulega fangi en ekki fangelsisins, heldur aðstæðna sinna og hann tilbúinn til þess að fórna ýmsu til þess að ná samband við umheiminni gegnum list sína. Eina leiðin út úr fangelsinu hugurinn og því tjáir umslag plötunar býsna mikið. Búið að leggja mynd af Nas sem barni ofan á Queensbridge hverfinu sem gefur kannski til kynna að hugurinn sé efnisheiminum ofar. Mind over matter. Í þessu samhengi áhugavert að rýna í orð Nas sjálfs eftir útgáfu plötunar. Þegar ég samdi Illmatic var ég lítill drengur í Queensbridge, fangi gettósins. Sál mín var föst í Queensbridge húsasamsteppunni. Glöggur hlustandi heyrir kannski einnig fjölmargar tilvísanir Nas í ófrelsið í textum sínum á plötunni. Queensbridge dýflissa, helvíti, völundarhús, satans snara og jafnvel hugur rapparann sjálfs í handjárnum
eins og hann segir í einu laginu. Þá minnist gagnrýnandinn Jeff Weiss einnig á umrætt ófrelsi í umfjöllun sinni plötuna á vefsíðunni Pitchfork. Platan Illmatic fangi sjálfsín. Kraftur hennar grundvallast á aðþrengdu sögusviðinu. Hér eru 6 vonlausar, grimmar húsaraðir og ekkert annað. Á plötunni fangar Nas tilfinninguna vera ungur og í sjálfheldu. Hlustandinn vitni að striti hans og ber drauga hans augum. Eins og kom fram í upphafi þáttarins erum við á því að Illmatic eigi erindi við allar manneskjur og þá vegna þess að við erum öll að einhverju leyti fangar aðstæðna. Við sem manneskjur erum hluti af efnisheiminum þar sem orsakir og afleiðingar ráða för og mótumst því óhjákvæmilega af aðstæðum. Fangelsið hans Nas var fátækt og ofbeldi, fordómar, fíkniefni og fávísi, aðalega sökum lítils hvata til menntunar. Eina undankomuleiðin fyrir marga var fangelsisrútan eða líkbíllinn og urðu margir samtímamenn Nas umhverfi sínu að bráð. Þessi sannleikur kristallast hugsanlega hvað best í heimildamyndinni Time is Illmatic, þar sem Jungle, bróðir Nas, rýnir í ljósmynd sem fylgir plötubæklingi Illmatic. Lýsir hann fyrir áhorfendum örlögum fólksins sem bregður fyrir á myndinni. Þessi í 15 ára fangelsi. Þessi ákærður fyrir morð. Þessi í lífstíðarfangelsi. Þessi búin að sitja inni heillengi í Norður Karolínu. Og þessi hérna, ef hann ekki á leiðinu út frá fangelsinu, þá hann líklega á leiðinu inn. En hvað einkennir fangelsið okkar? Snjallsímar, tækni, neysluhyggja, sjálfstýrkun, falsveruleiki, endalaus skemmtun og afþreying sem deyfir athyglina, drepur skynsemina, myrðir hugsunina, banar tilfinningunni, grúfa ekki veraldarumrót og hamfarir yfir okkur og leikum við ekki öll á fiðluna á meðan Róm brennur og býða kannski okkur sömu örlög og fólksins á ljósmyndinni. Og hvað þá til ráða?